gente, hoy le traemos un nuevo video. Este videito se trata de cómo reparar una pérdida de agua de caño 40. En este video le mostramos, ¿ves? Está pegado y está roto acá. Lo primero que tenemos que hacer es buscar o una pistola de calor o un poco de, ¿cómo llamarle? Un papel, diario, lo que sea, para ablandar un poco el pegamento y entonces proceder a cortarlo. Acá lo vamos a cortar ahí, a esta pieza, para poder aprovechar esto y esto. Entonces lo que vamos a hacer es proceder a darle calor. Bueno, ténganse a mano una sierrita o un cuchillo de esta sierrita y un destornillador. Le damos una buena cantidad de calor para que podamos soltar todo el sellador que tiene el pegamento. Una vez que le dimos bastante calor, vamos a cortar a este con este, ¿no? Y después con el destornillador plano lo vamos a cortar. Vamos sacando así. Vamos a darle un poquito más de calor, así no deformamos el tema de la unión. Le damos de este lado porque de este lado es que necesitamos que tenga el calor, y vamos probando, ¿no? Listo. Una vez que hacemos eso, vamos a ir sacándole y le sacamos. Vamos a ir dando calor de manera que vayamos sacándole le falta un poquito de calor abajo. Si tienen un papel, el papel ahí prendiendo los fuegos a poquito. No le diría que con un secador de pelo, porque el secador de pelo no va a llegar a las temperaturas que necesitamos que llegue. Ahí está. Una vez que le sacamos toda la vuelta, ahora vamos a hacerle lo mismo al de abajo.
sacamos y le vamos dando una cortadita. No se preocupen que después a eso lo pueden ir. Lo vamos a moldear otra vez. Vamos a dar calor y lo vamos a moldear como nosotros querramos. Acá seguimos. Ahí la acabamos. Estaba roto ya. Perdí agua abajo de él. Hemos cagado el codo. Mentira, no lo cagamos, ya estaba roto. Yo pensé que estaba bien. Ahora vamos a tener que cavar más y ponerle la parte de ahí y la parte de acá. Y bueno, son cosas que pasan. Cosas que suceden en el rubro. No todo es tan fácil, según muestran. Vamos. Ahí está. Ahí está. Bueno, gente, como vieron, se rompió todo, se hizo mierda, se rompió todo. La verdad, un desastre. Estaba roto abajo, pensamos que solo la falla era acá, pero bueno, son dos. Entonces lo que hice fue traer para hacer esta secuencia. Es así, como la presión de agua va de allá, el flujo viene de este caño que está acá abajo a este. Tiene que ir de el continuo que venga así, porque lleva el sentido del flujo del agua, el sentido de allá para acá. Quiero que entiendan esto, que si les muestro es así, para que no le quede uno que viene, que va para allá. Este estaría mal porque el agua chocaría en este borde y pueda que haga fuerza o haga presión. Nunca se pone en sentido contrario del flujo del agua. Siempre se pone, si el agua va para allá, así, entonces el codo, la boca hembra tiene que ir siempre arriba, adelante de donde va el flujo. Nunca puede ir así, que venga de allá, porque si no choca, viene así, choca de ahí. Tiene que ir con sentido a donde va. Listo, ahora vamos a hacer una boquilla acá para ponerlo así como va. ¿Sí? Ahí vamos a hacer una boquillita. Vamos a hacerle una boquilla de esta parte acá. Así queda con el sentido a donde va. Ya van a ver, es re fácil de hacer. ¿Ve? El caño solo va tomando su forma. El caño va tomando la forma que nosotros, redondo como era antes, cuando lo llevamos al calor. Bueno, una vez que está así, ¿ve? Que hace esto, le hacemos esto. ¿Ve? Ahí quedaría nuestra boquilla. Ahí va sentido del agua hacia allá. ¿Sí? Le hacemos así. ¿Sí? Lo movemos constantemente para que no se nos quede pegado ahí. Lo sacamos, volvemos a hacer lo mismo hasta que se enfríe, para que se dilata cuando se enfría, ¿ves? Cuando yo lo quiero entrar no entra entra a presión. Una vez que le hicimos la campanita, ahora procedemos a hacerle la campana al caño. ¿Ves? Para que nos quede bien justito.
así sería como queda. Listo. Ahora vamos a hacerle la campana a este, porque si ven, este va a ir así, este va así, ¿ve? Y iría así. Vamos a hacerle la campana al caño chiquito, que es este. Todavía este está bien duro. Le hacemos bien en la boquita, en el borde, para que el caño nos deje a limpiarlo. Hacemos eso. Una vez que está así, agarramos nuestra hembra y listo. Este sería, y entonces iría así. ¿Ven? De sencillo, así es que iría. Ahora vamos a agarrar este. Vamos a esperar que dilate un poco, que se enfríe. Y tenemos que sellarlo de allá hacia acá. Ya vamos a mostrar ahora cómo sellarlo. ¿Sí? Con un trapito limpio. Le limpiamos todas las partes. A todo. A este, a ese, a todos. Ahora vamos a sacar una pequeña rebarbita que hay acá. Eso es. Bueno. Una vez que lo limpiamos, vamos a armar así. Vamos primero a presentarlo para ver cómo queda. Una vez que se dilató, el primero que vamos a sellar es a este. Este que está acá, que es el que va a decir cómo va a ir todo. Vamos a sellar a este que está acá. Buscamos sellador de PVC. Ahí. No te vaya a volcar. Y lo giramos así hasta que entre. Una vez que entró, ya vamos con el siguiente. Lo vamos a entrar acá, supuesto, no es que va a ir ahí así ahora, va así. Tenemos que ensamblar ese ahí para después le ponemos pegamento acá y pegamento acá y le mandamos así y le damos el toque, ¿sí? Ahora lo que vamos a hacer es limpiar esta boquita para que nos quede bien a 90 ahí. ¿Sí? Lo limpiamos y les mandamos bastante sellador, no importa. Vamos a ver, vamos a ponerlo acá y ya sabemos que va a ir ahí. Cuando nosotros lo presentamos así para darle, vamos a hacer así acá y ahí. Le vamos a poner bastante sellador ahí y bastante acá, no importa, porque eso yo lo que quiero es que me haga el trabajo y que haga así y así, y ahí estaría nuestra sellada. ¿Sí? Así es como va, así es como se hace. Es re fácil. Fácil, si lo podemos decir fácil. Bueno, espero que les haya gustado mi video. Suscríbanse, compartan y denle like. Ahora les muestro bien para explicarle el flujo otra vez a los que no lo escucharon. Como les decía, les comentaba,
El flujo del agua viene de allá. Así, corre para acá y entra para allá. Por eso las campanitas, las hembras, están siempre del lado de la derecha. ¿Ve? Acá está la derecha, ahí está la derecha, acá. O sea que viene así. Viene de allá, entra acá y va así, para allá. Por eso tengo las hembras siempre en este lado. Si fuese al revés, tuvieran que ir las hembras, en vez de ir ahí, fuera esta, y en vez de ir esta, fuera así, y viceversa. Siempre el flujo del agua es que nos indica de qué lado va la campana. Siempre la campana va del lado hacia donde va el flujo del agua. Gracias.